Arma a fare l'impaleta! BOOOOOO! Non tu incazzo nulla, papina di merda! Fai il culo, capito? Fai il culo! Fai il culo! Fai il culo! Si vuole il cervello! No, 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 no! Ok, dai fatti, dai fatti! Le fatti di pazzina! Venerdì salto! Quattro venerdì Pasquina! Ho fatto la cintina! Venerdì cintina! Venerdì trombola! Venerdì trombola! Venerdì trombola! Vado a meccino a lui! Vado a meccino a lui! Dacci un venerdì! Dacci anche una vita sana! Dacci una morte fiera! Una morte fiera! Venerdì mattina! Venerdì mattina! Siamo a meccanillo costa! Siamo a meccanillo costa! Cinque! Venerdì mattina razzista! Dio! Venerdì razza mattina! Odio il rantolino! C'è quel culo! Te lo accenno io la strada! Non so ne si va! In bocca al venerdì mattina! Come la maniera di mio occhio! Siamo buscandosi! Venerdì mattina! Venerdì mattina ma Funko! Maurizio! Ma muoiono sempre tutti nello stesso amore! Ammazzate! Venerdì sera! E siamo già! Ecco vado! Dai una macchina! Venerdì mattina! Oh ma gara merda! Mi fate prendere la spada tutti i venerdì mattina! Ho fame di venerdì mattina! Ho fame di venerdì mattina! VENERDI SORPRESA! SORPRESA! BAM! Oddio! Da un venerdì mattina che... Cioè non fa... non fa... E c'è sempre una paura in forza! No! Dio! Che gran culo! Sarai... Sarai come... Sarai come... Venerdì mattina! Spirito santo invocato! L'oste a un sacraza... Della chiesa di saiappa a pistola! Buona risposta! Senti! Da mille anni! Noi gargoyne! Verdi mattina gargoyne! Si vuole un buon anno! Golia! Già! Golia! Golia Active Plus! Le caramelli! Arrivederì mattina! Arrivederì mattina! Forza il battaglia e il capo! 불�ere! Un anno flusso... Ma sta tremando? Ha paura! Venerdì mattina girò a costo... Su. Vallo! Non mi fa la bocca poi io perché è partito di prepsia Ma un dieci Ammazzami ero la svetta e poi c'è anche venerdì mattina Anche se non mi chiede Poggio Tainese, rog si servono di mattina No Venerdì mattina l'anoressico Destino il cazzo Madonna Madonna Come tu sei giù Venerdì mattina scuracciatore Percorso vengascheriamo il cazzo Ehi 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 Poggio Dio Io Dio, Kid Buu! No, si vince la mia game! Venerdì mattina! Sto prendendo foda alla rabbia! Oh, vedi che sto abbraccio affettuoso! Un caloroso abbraccio, dovrei dire! Oh, venerdì mattina! Aspetta, come cazzo l'ammazzo? Cazzo, ti puoi fuori di cazzo! No, è venerdì mattina! Si abbraccio nel venerdì mattina! Si abbraccio nel venerdì mattina! Si abbraccio nel venerdì mattina! Andiamo, esce adesso dell'azio? In giù del pocket! Ma, venerdì per di venerdì mattina! Ma ora sto cittino, non in bagno! Preparerei un barman super sicuro, ma non vedere un barman fa qualcosa! Preparerei venerdì mattina! Venerdì culino, venerdì porco! Cittino, cittino! venerdì mattina con grillo? No, mario in centro. Cinghialone e mostami il tuorato tenero! Tantantantantant... È! Tantanti mattiti e non cittino il mio! La mattina di Pasqua Con Pasqualina c'è più gusto a mangiare Ho vinto Buona Pasqua Buona venerdì mattina Sembran party Dio ma è brutto A me mi ricordo a comparsi morire Si in effetti quello di ferra Un terrone Un terrone Un terrone Venga Te sbaglio Vaggia Venerdì madera Sai c'è delle gambe Dentro le gambe sai c'è E' venerdì mattina What the hell? Hai visto? For my life I've been doing banana Venerdì venne il macellare Venne l'elefrauto A riprendere gli anis Bene Vi face' il venerdì mattina Venerdì mattina Comien a Farecosa Da Lì Venereal Venerdì vecchino mio Vi cattolino grande Ovi granddaughter Dalla Vabbina pronta Buompolino C'è il cattolino! C'è il cattolino! C'è il cattolino! Il cattolino per il sabicino e il culo gli leva gli tennici! Ma che ne busca il mio mò e voglio giocare alla nosca! E' ammazza, si ammazza, e' ammazza, si ammazza! Ammi lei di mattina la cattolina e morito! La cittina! La cittina, la cittina, il trippino! Il nome di venerdì mattina Non calcero tanto di venerdì mattina Io sono spagnolo Spagnolo sta merda Spagnolo di mattina Lovido Bastardo Finale Ma papà stanza ti è spaccato No Sennò siamo un vantaro Ma l'azione che te l'ha insegnata Il venerdì mattina Questo è venerdì mattina Cucciolino di vera crisis Invece è venerdì mattina I magri e i grassi Venerdì mattina Venerdì mattina è un città pazzesca All right For I am a Caesar, I'm on a Caesar day Merdi mattina! Coach, il volo di mattina Ciao! Viettelo di popolo nel ca- Anzi, eh! Merdi mattina! Buon venerdì mattina, hai detto ma ho un bello scoffito con i sacchi di caverna Scherzi, ma c'è un bagone in mezzo Sono i scaghi del venerdì Di sfondo di scherzi c'erano anche il venerdì mattina Del caso di venerdì mattina Andiamo, facciamo anche gli tacchi tutti i giorni Oh, uno stacco di venerdì mattina Scagliate i registri Scagliate i bidelli E questo Io Cristo non ho preso un titolo di studio Venerdì mattina analfabeta Altre ore mi son sognato venerdì mattina Da vero? Si Sei morto il sol Coraggio Cacciate dalle fogne Vabbè se non mi tocca passare dallo scherzo Ma lì tanto a Massimoni d'agosto pure al mondo Dato mi tocca venire Speriamo che tu mi incontra quel bottino di venerdì mattina Sono osa Sai cosa? Vabbè se si non mi ch Research Vabbè… Ma lì tempo Vabbè… Grazie a tutti.